Kardom don marli. Nanglitum kadokave ta neli aphan nangchinipo, neli Sotguru lapen ahokpet neli men binong abangke Arsong Teron. Lasi ne pini kedo lake elong ahem kangthir along. Lasi labangso ahem kangthir konatsi kedo ma lapen labangso ahem kangthir komantu pensi kangpu ma labangso alam itum labangso ahem kangthir kadom abangpi aphan itum arjupon nang. Kardom. Thorong dung to than thap, than thap. Than thap ma? Than na. Pu alang ke nephi lo. Itum kadokave aphi lo. Lasi labangso ahem kangthir kardom mate kerem kebi abang pangthir abang lo. Lasi alang laphan itum pini ithe the neli alam arjupon sinang. Tangte phi, labangso ahem kangthir konatsi kedo lo? Labangso arong amen thandunji ma? Itum kelang rat atum aphan. Oh, thandun nangpo. Aphrang ahut ke than nang to, non ove kimi ke nangcheprek bomlo ke mati ho di. Non ove kimi ke nangcheprek bomlo. Amatsi aphrang ke la Huliram Terang arong, Mojedar arong. Mojedar arong mane neli chikle lo he. Kramsa arong. Lunse Kramsa arong. Amat non aphi abangke pu Kro arong, Kramsa arong, lason chijok lo he. Aphrang ke dorapet thangrapet lo, amat non aphi abangke rong rup chikak-et lo. Amatsi nelitum abangke, neli chikle arong abangke Kramsa arong lo, Huliram Terang Mojedar arong lo. Rong si aphrang ke kamjam anta chijok rapet lo. Amat non aphi abangke Kro arong pen Kramsa arong, non abangke nelitum chikak on thudak lo, Terang arong. Nelitum ke adon ta ong-e, ong-e puthoi phi sitame alam koson tong ne ik ahon kajijinso amat Terang arong, arong asar amen abangke, nelitum mati pohai le hepo, dam nangkok lo amen ta. Arnam athengno, Sikor Sing Terang, rong asar amen lo, nelitum mati pohai lo. Amatsi lapu helo ho, arnam atum, arni atum, ik anghon kajinso, aphrang ahut, neli kesung thektik, keboi thektik, katora thektik kali. Kesung keboi katora, neli chor abang keso, nopak santhor ason ta dolo, mate nokjir santhor, kekat kangklong, Dongka thana along ta damlo, thana along ta nelitum damlo, amatsi vanglo pu ta nangthanlong pen dak hem pen ta emek bur keprang ahut ta chelanglo, avedetlo, keso pen lo hepo, bang nangkelang, e nangkelun, e lo he. Nanglang nanglun, e pensi akesung akeboi katora ke kedonanglo. Amatsi along tin amondir ta chelangdunbom, chelangdunbom, dambom, dambomlo. Anke along tin, along sitame po. Arnam along arni along damlo pulote, arnam atum nangjinsonpo, nangpachirubom tin ta. Amatsi ahoklo, kedamtang kesungtang aphur kemo ta, arni pen ke kemo nangkok. Mate arnam atum ningduk ninglak nangpidet titi, nangpachikhin ta titi po. Pini arni nanglitum lama jaimek, hia jaimek, kesung katora mate ningkan ko-an pensi arnam arni kalana nangcheng ma, nangkesun cheng ma. Kopi pen akesung keboi si katora pensi arnam nangkesun ma. Laso kemo ta nanglitum nangkarjupon kangtung ta dokok. Lasi neli si kesung katora akormo ke lapu helo. Neli chor abang kesung kelong cheng pen along along amondir along damlo, along along amondir along chelanglo. Sita un-edetlo, un-edetlo. Amatsi chomdam ponglo. Amatsi hem angtar, angtar anta khineng an khi-etlo. Lap kelam phong anta pidam neng pidam-etlo. An sita un-edetlo. Un-edetlo ta. Amatsi kopi aron, kopi atang apotsi lapu-an itum kesung, lapu-an itum keboi kepho ma, pi arnam pi atirim nangkedetlo ma. Chechinine-detlo. Chechinine-detlo, amatsi bai arnam tong nangkede nangkebo kethe ma, monit tong nangkede nangkebo kethe ma, tirim teram pen ma. Amatsi pusonsi arnam aphan jirlo buku buki le damnang pusitame, jirlo buku buki ahoklo neli chor abangke. Nelitum aphan hem ri nangkedo longle, kekat nanglo, kekat nanglo, keduk kesung keboi tora thek kali. Potong. Ajo kan ta an cholonglele. Aro sini sini hajira chodunpo, chili chophudunpo, theng chophudunpo. Keduk akemo chekemo donte, emek ri, emek duk dokok. Lasi potong, neli pan kesung, pan katora. Si kesung katora, oh, potong arnam atum arni atum ta irideng iripak nangkachodeng mate nangkahon nangkajinso tong. Ikerai ikela, ikekom ikelang tong. Non pini arni kitang nang nangvanpi ne chechinine-detlo. Setame kesung keboi katora cheng pen aphurkimo akemo ke chekimo pon nangkok. Mate arnisi ko arnam suncheng ho nang pulo. Asopi mo-an ke nangphan kecheng pen kejut nangpachekimo-eji. Mate solang dora pirthe adang akemo nangphan nangpatheklong ningduk ninglap pen asonsi arnam kethanlo. Duari peng arnam si nangthanlo. Seplo mate ili hem angtar duari amen ke, amen arnam amen ke Sarthe Kathar pusi damlo. Hemphu nangthanlo, asopi. Netum aphan nangru nangthai noi, nardom nardilo. Netum aphan nardom nardilo pudon tangte, akesung akeboi an nangpajokdunji. Mate neso neso aphan nangrai nanglangpidun nangji, lasonsi iphu iphi atum angmum nangthan pere ponlo. Lapen aphrangsi nesopo amen ke Bajong Terang pulo. Setame keduk nelitum kesung keboi kepho thekthe kali, bihek the. Pudon don andan pen ta nelitum sungpik, boipik. Hajira dunpo, piso so, poso so, neso so arlo sopin sopen, bang arit, achili, dakdet dakdet kephu, ikeng arkong ketheng. Chini chuphu chongdatdunde te an cholongle, sok ke-e chongdatde te an cholongle. Bang ahem theng chepudunde pulote ani santa chongle. Amatsi akemo abangke chekimo pon nangkoklo, mate temo timi arnam atum ta ili kesung ason keboi ason nangthaksi sung tora o iphan kelang. Amatsi pini arni akemo dam abangke lapu henlo, iphi lukhi richopi kethe keding arni iphi henlo, chulang chume hemphilo, hanbor anbor hemphilo. Puru phandar ingkru ingtong rangti miti, mate jo anthu anlok anme ta lahenlo. Ipok iphek ipangkrang abang lahenlo. Amatsi aphurkimo chekimo pon nangkok, kesung keboi katora alam ta therak thekthe ta chethan pon nangkoklo putu. Kachethan pon ajirmi ke lapu henlo, kesung kedamtang alam ke arni pen ke phurkimo meme chethan pon meme. Amatsi poso so, piso so seta phu phi chang nangkoklo, arnam atum nangmen chang averi. Amatsi pai pu ta hangveri. Mate nang Bajong pu ta hangveri, lasonsi kethan. Amatsi phu abangke arnam kelongcheng ke ludu kachongdat along pen. Ningkan hini aphi longdet pen aphi hem chevanglo. Damlo Nikuru Langhan, Langhan Dongki Sarpo Ingleng hem. Damlo, Sarsenot aphu nangthandunlo, nangtum along ke arnam si kedo, nangjinsong si arnam nangkesun. Apot nangtum Tirim Terap amen ta chechinine, Tirim Terap amen ta charjudam tha, Langhan Dongki Sarpo along damlo. Langhan Dongki Sarpo arnam nangthanlo, o nangtum ke arnam rim nai, sip arnam jakong nangpi thedung do. Apot nangtum ardom ardide pulote nangtum ke arbung jortho, arbung jortho mathu thengmi la-an. Bang alam ke ilam phong kethe apot nangtum arnam arni chordom nai pulo. Dak phu abang, ludu ningkan hini thom chongdat damlo. Kachongdat dam anghong jangse jangse. Langroi langjeng adat ithurpur ithurpur lang chinglupo. Apar ke dhup chukaipo. So lang dora atum abang ke laso dhup arkan pijojo do titi tho. Arkan pijojo do titi masi. Abong abang sopo akibi abang he. Langmeng abang ke bai ne-i ke. Ene si arnam kachordom. Arnam kachordom. Dhup le chekaidun ta bang kabisa si dhup ta arkan ponjo titi. So ne-i therak rak meme ong, chijinso meme ong. Amatsi a-oso aphan abang haladak ludu kachongdat masi arnam ke thanvoilo, parevoilo. Kan hini angbong ke lam thanvoilo. Masi bai pulo ma, ma hem damoi sopo, damoi, damoi, toirelo, pangjuilo. Masi Sarsenot bisa dhulang damlo, pen Langhan damlo, masi o nangtum ison son arnam mani neng pulo. Sip arnam aphan manilo, sip aphoto ta chibilo. Pare kebicheng abang ke nelitum tora o mati dukpik mati. Mahong berenda alongsi parpong chen si, sip aphoto, Vishnu, lahai Ganesh, Ma Durga, Lokhi, Radha Krishna, Holosti, lahai photo bisarlo. Bisarlo, paro abang ke bai ne kesung ne keboi lingli. Phulo papranglo aphi bang vangthulo po. Arni adet abang ke phulongdet pen, ne kesung ne keboi aling kali, ajo bang ne kekat nang, ne chor ne rup nang kachenek nang kaholo. Lamki lamphong pen nangchinghon-i nangchinghon-i the. Bai ne pirthe karjap ke ne henlo kesung nai, ne henlo keboi, ne henlo ketora nailo ma. Asonsi hem chingni bom chekimo bomlo. Amatsi neli hem sarbura vanglo, kaphere kathere. Kaji puta atovar avedetlo, dovar ine hongkong asonsi ne kathek ma. Ama, Amat ladak direct amat ladak Jampur along horbong si bi-etlo. Nihang hap chingthur tekang kedele, ning hap chek tekang vang, ni hor bi-et de buri, ni hor van belu ma, ladak Jampur along hor bi-etlo, amat la neli kangtang adim direct phoi kevang amat 1 minute angbong amat phajong thorlo, mek janglotlo. Amat o bang bang ason ne ta, ong sung ong, boi ong. Arnam nangkanghon doji mene, bangpi bangpo so arnam ta tong kesung keboi ason kesung kejok mene ma. Dim klong ni-et pen iphusip atum adim along. Eson ting aplang parpong pilo, lapu pe ta hing pilo. Ma hing pichelo, ma ladak si chardomlo, chardilo. Kesung nangpajok mene pu ma, dhup suthom achikai long pen ma arnam nangsuntuk. Arnam nangsuntuklo, nangkethek long pen khamsi hem nangsu. Amatsi kevang cheng hem pusi ba arnam si nanglo. Alam abangke athak kethanthe. Sai ning arlo lok si nangkethan, nangkethan, nangkethan. Alam pharo vang-etlo. First kevang cheng ke iphu pen dovari arnam lo. Sitlo. Lapen vangthulo pithik ningripi horosima arnam lo. Lapen vangthulo lathoi sore asor arnam vanglo. Lapen vangthulo songsari chor arnam vanglo. Hemphi ma Durga Kareng Bepi vanglo, Lokhi vanglo, anten sitame lason chejengron si kevanglo. Anke inut thantangde te neli pai thandunlang. Aro inut thantangde ta aro ne ta thandunlang. Laso kethan kachonghong kachonghong. Amatsi adap ako abangke thek baji 10 ra minute 15. Aningkan abangke neke Assamese ta thekthe, English ta thekthe, Karbi. Aso pusitame Karbi alam pen ta ason than thekpo thekthepo atum. Amatsi ningkan 11 keparlo. Non la February 15 tarik nangkelelo pulote ningkan 12 po. Non ningkan 12 ke, ningkan 11 suli vailo. Sitame ningkan 11 lo nangkesun cheng aningkan abang ke arni ke ining dolang. Ladak February 15 tarik, anpar ke Hukurbar adap baji 10 ra 15 minute arnam kesun. Amatsi pi arnam atum si nephan ason kardom arlo nangthan aram, ining arlo ke nangthan voilo, athak thanthedet. Amatsi phu abang ok chodundunlo. Dunlo, ke hadak pirthe aso chot mati po. Amatsi, ai ko, bajong nang ke arnam kelong pute. Chai nang ok le chorong ho. Oma oso ning ding o mati. Tong nangpapu nang. Bang arnam kachini tongthe palo nangpapu nang. Nangpu pusita ne thak ande bang oso thak ande le thang hem vanglo ke. Nangchiru-ilo. Ovai nephan ason ason si nangkeputi. Po thakdunri bang aphan bang thakdunri. Nangpapu nang, nangpaningje nang, arnam dhormo, arnam si nangkachinilo papu pun ko. Pun ke asuri pharo arnam si kachinilo po. Nangpapu nang. Oma laso so areng kangtha, areng kangsam berenda, ikui phi atum adim along chardomlo damlo. Amatsi lo damlo, amat neli abangke phu atum abang, iphu iphi atum abang, dak aphu aphan, phu bajong aphan abang kakhir kehang tangho. Amatsi kakhir nangpitha supu pini ke, ko tangho. Amat kakhir hanglo, amatsi dokan along ho, kaphore ma dokan damlo. Amatsi ladak pen an ke mesenlo. Ta arnam chepaklanglo ta ho. Halaso atovar kele pen ho la dokan adung, Rongphar hem adokan ladak do. Laso dokan adung pen abang ke phong tos ke-ik thek si nangpa-ot pon dong ho. Keding lapu don do, ma laso tos nangpa-ot pon dong si dokan nangpidamlo. Kakhir pikhir nang nangpavai. Damlo ke, le-ong imoi nangpachongkuk ong, le-ong imoi nangpachongkuk ong. Anke puke arnam nangthan poi. Amat anla imahang longle tong, bak tong rang anta kangkup te hedi, thang ere imoi ta susi. Amatsi dokan damlo, amat ladak phorhem asor amun pidam nangpulo. Ba, pinu nangke kachohoilo. Pi pulo manar lo he pen ke kemesen pi pulo non ke. Amat nangpethak longle, iphu iphi si thak ante, iphi ma Gongga si vang suhu. Dokan along anke. Amatsi ne nangphi si kevanglo, asopita hithi kulat kevanglo. Ne ta langroi langjeng pen kevang ke la keleng ke kechung katharelo. Asopi ne ta hithi kulat kevanglo. Poma kakhir anglun tha, poma kakhir piket nang-otdonglo. Parke hala soi soi tarang asopo abangke hala dokan angden along. Totlunlo abangke arnam kera chepaklang he nang bisas nang lang selero amati. Amatsi lapu tongri vanglo, mo chongkuk piklo. Asarpi si sarpi pipik, achulok bong lok bong. Ani lonsat lonsat lon, chintok pantok pang hui phi atum kasarpi, phu atum kasarbura. Amatsi hala dak sangkoklo ma. Hala soi soi terang sopo Dili pu abang. O tipi, o tipi nangthondun nang ma. Pu amatsi nangthondun nangne asopo, asopi the thi kulat ke abang le. Arbung arphe kechele ai pule kesang lo, pu ma nang-ot haihedet. Nang-ot haihedet o, pulote la along arnam si kedo, lapulo jo nang-ot haihedetlo. Anpar ke hem vangthulo, anpar ke dak arnam aphan kolo bai. Nang kakher kenam dam vanlo ma. Pu ma po susu chingchek sai lo arnam athengno la. Neli hem asor utpat dunlo mate arnam kardom angle mate. Kata abang alam ke apotlo po ning hang kali la kachini. Arnam than-et mate. Amatsi alangtum kakhir pilo, ma pu iphu si abang kakhir chehangdetlo. Kolo asopo nephan ta kakhir nangpichom ta ho pusi kachehangdun ho. Kolo asopo nephan ta kakhir nangpichom ta ho. Anpar abang ke kakhir chehanglo. Anpar ke nangdunglo pu kapachop chop batai thong pu nangphu chibit noi pu pen abang ke hedi. Anpar ke ladak baturi kethan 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 chiklo jonthom sang longle po. Non ason ilitum chingki longle. Pilo pai kevang, pilo po kevang, pilo ik neng tepo kevang. An ethe ni pen ethom meji. Anpar ke arnam si than are, than are, than are lo. Anpar ke neli phong phong keso lapu thuke te, along thuke te bana chet kacham tak lo. Amat kolo ni choro chiti mane thi. Netum arnam longri arnam kevang achapong the ong ong apotsi. Karchak un-elo, nang ke hem suwa suti do-o, suwa suti nang ro-o ke. Lasi nang charchak un-edet apotlo pusi, ite hang ke ban la kangthir pen lo. Amat arnam kedo pu nang kachini cheng neli korte halang that kele pator hem abang. Amatsi first neli hem oso non langmeng abang nang kabisas nang kelang cheng ke. Arni ingsam abang ke arnam matha nangthan nangthanlo. Ma asopi ne nangphan nangdon aron nang korte aphan nangpachobai pidet pude lapulo jo. Amatsi nang korte amuti atum an aphan birta pina vangpo so-o son son po vangpo po vangpo de. Pulo vanglo anpar abang ke ne korte ne muti atum vangpetlo. Amatsi dak alangmi hala nangpisar ajamborong arlo poisa ingkoi arlo do, ingkoi arlo seta akili ro nang ipak ve jada poisa ta ave. Dak damtha basi pu chunan, ne pai ke, ne vai ke aphu so-ong an chungtung ke pura than amo. Tata arnam si kethan lo. Thanlo thik ta, thik ingkoi pakvet tha. Amat surit ai arnam ma pima kedo la long ta. Arnam ma pima kedo la long pulo. Amatsi nang bisas lo dak pen, neli korte non Timung hem kele abang. Neli korte adak bang madun abang lo he. Amatsi ladak pen nang bisas lo, ke korte do-an vangthulo langthat kele bang arideng pen chohang se. Bai asopi nening sam-ong, pulan si latum arnam do pu nang kabisas. Bai asopi nening sam-ong. Nening sampik nang kevang nang rideng nang riprak pen ne kechoji. Amat atu iri nang peklem hok lo kachodengdun. Dak apel vanlo, angur vanlo, sangpher vanlo, noklang vanlo, sa vanlo, basikut lo ba. Pini ke asopi kali si nephan nang ke pini ning sam-ong. Pu amatsi kachodengdun, amat nangputa bang ahai jakong long. Nangputa bang me achok-et. Nangputa bang sar an thok nang puta, arnam methan ateng pen thokjir ponlo. To pu la-an alam abang ke ahok lo, chekimo pon nangkoklo. Seta arni pen ke kimo meme, arni pen ke chethan meme. Arnam kesung cheng kesung hasti alam ta arni pen ke chekimo pon nangkok. Amatsi hem kangthir ri kangthir kim nang Langhan Kuru chom lo. Anke hapu hem pongrep kimlo, amatsi ghot pangnilo. Tibuk narikoi pangnilo. Nam kirton arni ta. Nang ke arnam nangdun thukok pu nang long ke nangdun rinot. Arlo nangdun rinot. Puta arnam atum ta kroikre. Ante nang ke hor ta junnon, ok ta chodetnon, puta hor le jun, ok le chuta kroikredetlo. Hor jun-ong arnam than-ong, ok cho-ong arnam nangthan-ong. Amatsi anke hala ghot ta nang kakong long dak hula iphu atum akengri pen dak beranda jangkur anang kong long ara titi. Bai pi apotlo ma la ho. Pi apotlo phu nangtum ke ghot ke nang kong long ara titi. Asopi netum ke asem homo padeng pen kedodelo. Netum longri thedung, opa thedung arnam si netum dak nangchinipo. Athema nangtum kesung keboi katora lit onglo, kesung keboi aling kali. Netum longri longpat arnam havar hali kaphuri ma nangjinsong si netum dak dokoklo. Apot ebong ebong krok ton beleng hangklung le nangpinu horpo horla. Horbongso nangripinon, sakhi nangnampidunnon, thap tainon, langkangthir tainon, ton abong sakhi nangpinon, jo lapulo jo iphu tu iphi tu ipire iketha. Amatsi netum la Maphro side pakhirlo do aron pen kedodelo netum kachokirlalo. Pirthe along jo nangkelang sung-ong, pirthe along ke tirin teram chechinine. Methang khei along ke jutang ke aphi-ong, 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 jum-ong. Apot netum jutang ta nangpachethangpo, pen tirin teram amen thekthe chinine aphanta pachinipo mate pathekponpo. Lapuson lo jo, iphu iphi songsar recho, sining recho atum kethanponlo iphu iphi longri sarpo to. Amatsi nangthanponlo, nangmumponlo, nangpereponlo, amatsi dak hongjai dothulo, hem longle along hem kimthulo. Amatsi bai asopi netum ke sokarbi sokarbak anam. Ha nangkesoncheng abang ta nangthan-o. To nangji bong nangji pen hempi hongpharla, ladak ke pu ke hongpharla lo, lapu ke hempi lo, ladak ke langthinun doneng, lapu ke aphi ingkarbi nangji, lapu ke adonphu dak ke banta kelang, dak ke netum arnam do adim lo. Netum ke binpomar, habemar, basapo, burutimen, muti arong asar basa, riso basa pherangke arnam apot netum ke dak kedo nangji arnam lo. Apot ko-an ke neso neso atum dona hapu ke nangdo thangthirno pen mihip akeng longthom. Ai longthu nang. Suka ta kali longthu nang si. Longthu ta bipi nangkok. Jo lapuson po iphu iphi atum kethan kepere. Amatsi nangthanponbom, nangthanponbom, nangthanponbomlo, aphi abang ke jir-ik ape nanghanglo. Pe sarpi nanghanglo, lektan ta nanghanglo. Lapen hemthengsong. Alam nangthan chat kali, hemthengsong kimvek nangpo pusi. Keso kelang don along pensi hemthengsong ta nangkimpilo. Seta ahokpet abang ke lason arpong kali thang putu. Lapen ting dibri. Phelangpi netum ke hemtun. Hemtun hemthe. Netum ke hemtun. Sarpo hemtun sarpi phelangpi arnam po, phelang ta achuli te ingtip longle. Phong temon so vangjir, phong temon tipli, phelang ke vang rengsai. Sor kisi charjung tun ta ho. Par ta arpong ta lason le kebu nang kali, thokvam pongbi, pune pine ho. Laso athokvam pongbi, abi kebu si, ladak ke kaparpong nang ta. Amatsi to, iphu iphi atum nangpulo, to non ko ke asopi, longtong thedetlo po, lapu buprok lap sita nang, netum aphan dak, angsong nangparlu non, athema borhat ahut pulote suwa the-o. Arupi apotsi itum Duar aton arnam ta angsong kedokoklo, arum kedode. Lason athaksi iphu atum ta hemthengsong nangkehanglo. Porthimi along ke dongjam, sakjam, dak ke hemthengsong angsonglo. Sining recho ta angsongsi dolo. Hemphu ta angsongsi dolo. Lasi lason athaksi hemthengsong arnam, hempi hongpharla arnam. Lasi lapu henlo, po atum, arnam isuncheng, arni isuncheng, laso alam mo nangpachini kangtung, nangkachini kangtung mate, neta nangchethan nangchemom, nangcheperedun kangtung ajai mek alam ke lapu henlo. Dak keso ta pamedun-olo, sakuri ta palongdun-olo, mate aso aso ave sopinso sorlo ave atum aphan ta palongdunbomlo. Mate jo sakuri ase mahom aphan ta palongdunbomlo, jo pini ason son ke pesar sar nangchethondun nangtum thekponlonglo. Lasi ansose ili so Karbi, methang khei longri arnam ta, methang jutang juba, methang dukjir duksang arnam ta, ansose jakong horang, ipipon luther, ipipi, ikipipon, ikipijirpon lethot nangji aphan. Lasi ilitum, arnam aso arni aso atum ta, hempi ritpi, arnam hemthe rithe, Karbi hemtun sarpo hemtun sarpi akengri kevang don phu nangkebatlo pulote, lake pinglang pongsi longlelo, lake seleng sator pohu si chingkhang nangpo, sorlo atum pusitame, lake jiso si perlep ji perlep si vang nangpo. Pen banta panong, bohot panong, sang misur kebi nangji, lapen banta bor nangji, lapen alon si athak bineng, acheng si ber paprang ni, kedo ar-e si athak bap nangji, lapen si dak tuluhi athak pi nangji, lapen si amen akur ajon ladak chetok pensi dak banta nangpele nangji. Lapen horbong along pulote tuluhi akok sek nangji. Arak adhir along, ma horpo horlang bong-e along sitame tuluhi sek nangji. La-an ete ili Karbi jutang atum ke Hemprek aphuthak puta longdun un-e. Ma so Karbi atum ke ame keprangdun puta non anta kachingthurdun ajakong non an chelongle pinpin lang ili jutang Karbi atum ke. So kachingthur so jakong kelong nangji aphansi iphu reng along sarpo binong bichong arnam kramsa timung Karbi pupho karbak pupho. Sangkur kre-hini asim adoi ho chinithip asim bong hong bong arnam pusi nangchethanlo. So ajakong ilitum kelongji aphan ke along tin alongri athana thili along sitame nirep nirai nihang nija, nirep nitur alongri alongpar along padam-et pensi Hemprek aphuthak longji thongpo. Lapu-an anta nangchethan nangkoklo. Arnam iphu iphi atum kethan la. Sitame Karbi atum de le kechoi kali, asim jati abor kre-hini ta dak merap pet ko rap pet ko. Arnam puke isi berlo. Hemphu si Parvati, Ma Durga, Vishnu, Radha Krishna, Ganesh pusita arnam pe isi berlo. Kachodeng kachonghi si aron kebenep chot anam. Lasi nangkesuntang aphi ke ningkan 11 suli voilo. February 15 tarik Hukurbar arni adap baji 10 ra 15 minute anonte neli along arnam rideng nangkesong cheng. Apor atem lo po la-an si neli nangchethan nangchotlo. Neli la-an ne puta arnam dosi nangdun kri, nangdukri. Barpi le dam ta nangthandun aret, barso le dam ta nangthandun aret. Ha bang hem le ok chudun ta nangthan aret. Ha hithi kolar le dun ta nangthan aret. Amatsi to ipran si kethe. Arnam ta manhi nete pangcham pahon lam det apot ne manhi nangpo. Su chumanhi nangkokpo. Chumanhilo bang iphu iphi. Renglong Sarpo Hemphu Mukrang, Thoihima Johima, Longri Binong Bichong anam atum bang jakong nangpiponsi non ilitum ta meponlo pen nangli methang setame chelangdam along along setame un-e. Setame ladak pensi kemelo. Kalang lo. Keme pensi non nangli ta lama jaime ke jaime phone mobile along an setame nangli arje nangli mumang kemang tu setame nangkelangle pu bang ave. Ate nangli lama jaime pining an iphi horos tima kadom be pilun lama kethek unlo. Lapen nangkethek un lethot nangperedun lethot aphan pini ahirjume asirbad ahai kachehang pon ke ansosi si nangli thekji. Lasi ansosi si chiniji. Ansosi Karbi Jutang Amei, Jubat Amei along setame nangli chetong pen lam ke ajaime ke jaidun thek, mumdun thek, paridun thekjipo. Ansi ahirjume nangpidunlo, anam pharo. Aso. Tangte pi eson alam, bangso ahem kangthir along, komat nangkachardom ji ma arnam pharo pen nangchingki aphan kevangji aphan pu tangte kopipi van nangji? Ladak kevan nangji hepo. Ladak kevan nangji abang ke jo non asonlo. Hor abong e pen anong lor nangkok. Kesung punon, kesung punon, arnam aphan pulote ili rap asor. Aton rap asor aphan chukhi ta hor kangthirto nang kuku mati de. Hor kangthirto nangkok. Thoi re chukhi puta hor kangthir nangmatto nang to. So. Hor kangthirto nangkok. Masi ne recho arnam nangkedun. Non hor kangthirto pineng longhong panong pineng ta. Pulote lata hor kangthir longhong lo me ta panong pinangkok. Lasi, laso angkhak lo, lasi dak kevan nangji ajaime, mate dak kevan nangji angdeng ahoi aron aman keng ram ke lapu helo po. Ili sung der noi sung se non, hadak iphu Renglong Sarpo, arnam hemtun sarpo sarpi lang dam pulote, lake dak arnam aphan keram pon nangpo. De nangli phu Renglong Sarpo, Renglong Sarpi. Nangdim along nangklong along kevangji. Te jo serbanta rupbanta pen ne chevanji, ne kesung ne keboi ne katora kedo. Tangte jo nangtum aphan nangcharcho nangcharcha kevangji. Ne kesung along ne keboi along an. Nangtum kesung keboi nangpajokdun pusi ne ingthin theklong. Lasi nangtum kehorpo kangthir, horlan kangthir, anthu anlok arme kangthir, hanmi hanmoi kangthir arnam pinak, kekar bekar kebar arnam pinak apot. Nangdim along nangklong along kevang ke. Jo ne ketu nangchepanongpi, kedang nangchepanongpi, nang jongsi kesung keboi kesung katora nangpejok vekji. Mate kesung katora anta nangsai, tikup temang nangsai pulote dak non ketu non kedang along kethu nangpiri, ke-ui nangpiri. Ketun kedang along ke, lake, tun men phru dang men phru. Jo nangve, jo nangve arni pen ke, abichu ingjir sop nang. Ahe horon ponoi, horon ke madu ta theklo. Anpen jo nangphan se nangpanong nangpanam pilo. Te mo nangdim along nangklong ke banta nangleji, bohot nangleji, pan tun nangpan thirpi dang nangpan thirpi, tun dang nangpanongpi apot. Lake jo kesung nangpajokje, kephon nangpajokje pulote nangve jo nangve arni pen ke kethu nangpinon, kangjir nangpinon, kethu nangpinon, ke-ui nangpinon. Sonsi bahak dak ni horon ta. Lasi abichu ingjir sop pulote kemeji apotlo. Lasi abichu pine amusi bang hai. Pine hor abichu ingtuk derek pulote lake kachelang nang kesung kasiksak chet do apotlo. Lasi kove ta, kove pum phobi kon ta pho, lo ke parkhup langlo, ili ke duk duk sang so, la lo ta non ason sikar kri ke den along asonlo. Mate ili ke thoi re aphan ta, ningkan sek ningkan ajang pen ta, kove kimi, sokthe sangthe kimi, horpo horlan kimi ta dovan along. Sage sangbo sangba, mate sanglok sangme, kardom kardi kechele, sang ami pilong ta, kaparkhup kelongde, kapangthai ni. Ili Karbi pen ke kapangthailo ba, khai kaparkhup. Dak kachobahak dolang, ilitum ke so Karbi aso pina, hako ajuk Hemphu Mukrang, iphu, iphi atum bang ajuk tekang dovan along ke doparkhup kelongledetlo, lake asim ahom apadeng pensi kaparkhup angkoklo. Akangthir abang ke hala ta ingthirlo, la ta ingthirlo. Setame banta hadak hor tundang panonglo pulote chomat mepin hor nangpo. Ahor ketun ahut mihir tumplak lungbong pangthir chot ta kali, alang kedun chingluledet ta melo pu kam kali. Alang kedun ta alang chinglu-et nang, tulhi alang pen nang. Lapen mo alang nangkesok ta panong lorsi bong-e pum pen, Thai-et pensi tuluhi khok nangsi chokse van nai. Nangdim kedang nangklong kedang ho dei. Lake horpo horlam aphan phirpi atum kedang nangpanopi horpo horlam kethak lo puno. Hala thakthe ko jundet pulote, hor kangthir atum panong pine jundetpo, arnam pasere kho atheka pidet, ason nangthaksi. Ason ta mo aphrang along ke arnam ta aning dingver ve. Arnivang ke arnam ta iphan iraiver ilangver tong thekthe. Arnivang ke diyaver un-e, inghonver un-e. Lasi laso thaksi kapangthirpon nang abang ke lapu lopo. Bong-e pen hor thainon. Bong-e pen hor thainon. Lo kethui ta lapu nang ho. Arnam kethan ha nang isun cheng pen. Lapu acheng kalap ta lapu ta rot nang ho dei. Lapu ta rot nangpo ho. Lapu rot nangpo. Kepusi du nangpo po. Pudam nangpo kharle phakpo mati. Pudupo kharle phakpo. Kepu ibang si chevanpo ar-e. Lapupo. Lapupo anke lake acheng lo, lake alon lo. Itum lo kachohep ta lake alon lo bo. Lake ari lo bo. Lason aksok si lake ari lo, lake alon lo. Lasi ladak tuluhi akok sekchok nangpo. Tuluhi ta kidit ta longle lo kangpoi nangpo. Lasi jo lason horbongso along, jo lason along sekchok nangpo, dak hor thai nangpo ha kangthir. Ke amar thu ta lasonsi marthu nangpo. Ke ladak tuluhi akok nangpo. Anke lason athaksi, ladak arak along ta, lason thotsi marthusi, tuluhi kok sek nangpo. Anpare banta banta, lapu lo ho. Athema bangphutin ne chinipetpe mati ho dei. Bang nangkethan non he aron. Anke ladak chepanong no dei, nangdim kevang nangklong kevang, nangreng long sarpo reng long sarpi arnam ne kesung ne keboi nangpajok do nang aphansi nangdim nangklong kevang. Banta nangchepanong, bohon nangchepanong lo, nirbung nirphe kengri long pen punon. Nang duari arnam aphan chipunon, thoi ri arnam si ningrecho aphan chipunon. Parke ladak tuluhi biang le lo. Poisa ingkoi ra pho, kovi pum pho bikon pa pho, ke son akrok ta ret nang. Dei. Son akrok ta ret nang. Bojar namlok pen pu bikok kelongle. Dei. Amatsi bikok nangpo, ret nangpo, anpare bang ke poisa ingkoi ra pho bi nangpo. Anpare bang ke alu bang ke pusi dupo prang nangpo. Anke pu ar-e si vanpo. Apusi dupo, acheng dupo prangpo, alon pupo. Ladak dupo anke lajak jintak pen kephen ar-e phenpo pusi heverpo. Pu heverpo anke ladak jintak along, ladak tuluhi akok sekchokpo. Lahenlo iphu iphen kangsam thektik lo tho. Dei. Lahenlo aron abang ke nangpeklang lo ho. Abang ta bang ke pusi bi nangpo, pusi purpo ho. Na pusi purpo dak anke dak. Sangho sirkep bihi mati borap chekpo he. Seta den lo dak. Hora bong den lo hora pho bipo. Para dak chusang tong doma, thengtak thengro tong doma. Pine alam ke alam kong kopi akesung ma dak nangthan et et puta. Lasi banta bor nangkok. Banta kebor-i dam nangji ke ajahak atum lang kithim thim ke dak chusang langno dokokji. Ajahak atum dak thengtak thengro, dak kopi lone teke angni lone, kopi lone hokvai lone dak nangpeklang doji. Dei, sor nang pina. Lasi lason le, pirthe adang along nangthan nangpo, nang nur abang pulo. Lama jai mek pining an pirthe adang ke nangchethanglo, ansose nangpachethang le thor, nangpachini le thor aphan. Lasi aron aman peng abang ke, lapu henlo aniyom ke anke, jamborong ta chok-et nang hor kevan ita. Plastic ajamborong nangthap pithot polythene pen kali. Jambili pen nang. Jambili chok-et pensi hor arak alang nangthap thotsi, banta nangthap thot nang. Lasi pu, ari nang-ochom ma bung liklak liklak le kechoi kali. Hala ajamborong ari ta pu thit chek nang. Pu kroi chok thit cheksi, pu dui mati ho hala, kithit ani lon he. Dak pu ili pen odong. Ma, kali nangte nangchevek dong, seta kevan nang. Dei, la-an nangte iphu phi atum aning sampo, aning parpo. Ajahak atum abang ke jo non son no banta kelang pupo, an an kethan ta bujiji, an an kethan ta chinine. Arnam ante arnam lo pilo pupo, anke jo abanta purjam bikok. Anke pu ke arnam ke ithan ithan voi. Aliti lason kali chokche, chokche. Ante than nonta rikong si ta vang de, pinlang pong si ta vang re, long pen ithor ta vang re, lasi apus par tarta non pusi iphu iphi atum nangkipulo. Ili Karbi arat ke lapu-an akere ajakong avepin la. Laso kere ajakong ke aphan abangsi arnam atum ke lang buji suri ke ipethan nonlo. Ase maham apadeng aron pen ke bang chini-o a. Karbi atum ta chini-o, seta ili Karbi aron bang chini bang pirthe adang along ke kom ulangpo. Laso kekom laso kejum pensi non ke kapakam kapachini ke-ong nangji aphansi pini nanglitum aphan nangkethandunlo. Aron aman pen ke pirthe lasonsi pachethang nangji. Parok no, arleng no, asim no, ahom no, seta bang akhei aso aphan kepipe de. Asim ahom aso atum ke bang amethang apindeng, amethang apindeng lo, sopi ajutang ajutang lo. Ta ili so Karbi aso pulote, lake seleng sator puhu phungbong nangji. Lapen sorlo atum sitame lake pekok chekok nangji. Churidar chi ham vanglong de. Along tangte methang Karbi atum ke lasonsi nangjum nangrin bom vangbomji. Kekam ke-ong nangji aphan lasi amu plang asang keplang, amu chonpro asang chonpro pu, amu asang kepleng, kekam nangji aphansi bang sang ta musir kephangdetlo. De. To, te bang iphu iphi atum birta chalang deng ke nang la-an ington no sopi than ri noi pupo ne. La-ansi birta ke ingtonkok pupo to. De. Ai, ton de. De, nang longri alam nang pada nang keme nang kechor nang phu renglo sapu renglo sapi pini dak nang sutang sutang darbung kebang arphe kebang. Te adim kebang aklong kebang alam ajamek ke ajamek pini rong phan pi nang kethe nang keteng arni ser banta ru banta nang chele banta nang chele bhor nang chele hormai chele horthai chele milur metheng chepano. Si nangso aphan nangso aphan ta nangtum kesung pajokdun kesung pajokdun. Teko do-an tiki do-an kesung keboi tora do-an ta pajokdun. Si pini nangdim nanghong an kevang nangso ta lam ajemek ke ajemek lam atimu ki timu lam asakit ki sakit lun porom lam porom an nangpenang nangtum hem nangtar nangtar nangpenang. Jo lake nangtum nangpethe nangpeding ke pangri pangdon along adam asar horpo horlang hormai horthe. Kove bikrom cheron chebagar nangpinak, puchi sonsi ke menang api lun timu lam timu pen klar et kadang nangpi ar nangpinak. Lapen jo pangri pangdon adam asar ingthur er aphi so so chepathe. Tangte jo, keso pangke kedo so pangke kedo so ne kedo so no kedo. An sitame jo lake ong chingtung hu chingtung pulote so pangke so pangke. Nangtum kapame do narnang. Si ong ahem ning ahem, anthu anlok anme beng arme hangdamlo. Lake ju phan hanglo, sera nang rup hanan pisari sar hanglo, pulote lasi. Kesung kapajok, kesung kapajok. Lake kesung kapame, kesung kapame. Lasi jo, sopangki kehek, sopangke kehek arnam pinak, Hemphu Mukrang arnam pharo. Pini nangtum atum nangtum adak pen nangso nangso atum arbung arphe nanghempi nanghong pharla nanghemtheng song nangdon phu donvar don klong. Nangtum rek sarpo, renglo sarpo, renglo sarpi arnam. Si an susi nangso nangso atum aphanta keme kechok pidunnon pen pirthe adang mindar adang. Chiklo keturang dang an arni keturang dang an ke pirthe mindar, nangpiklar dang nangpiklar chen eng abur akrem than thili hoi mai suri. Jo abur kethur akrem kethur pirthe along khei ke-ong kho ke-ong, sone ke-ong sono ke-ong, pirthe along bohong huri ke-ong. Pran che-en mo che-en det pirthe along jo achor arup chikak et. Pirthe along mindar along ke. Nangpidam et nangdurdam et ateng. Kangting si theklong. Lake jo manglir manglo sonsi nangdokok. Lasi klar et klar dang nangji aphan, aso nangso atum aphan, jo boche abang sonse abang ta tirim teram hevoi hepat do. Ma langpi langkhong ma abur akrem pen hevoi hepat do sitame. Arbi saidun dagra, ar saidun dagra. Nangtum le, jo klar et klar dang. Boche tang atum sitame, sonse tang atum sitame. Pate kesung suri pharo along, pirthe, kiru kemang. Along an sitame keme kechok kata chundun nangji ke nangtum henlo Hemphu Mukrang arnam pharo pen de.